Durante e simposio aki na Banko Sentral di Kòrsou i Sint Maarten, e promé tópiko tabata kon sostenibel nos sistema di seguro sosial ta. Ku hopi orguyo mi por a weta ku Daniela van der Berg di Centrale Bank di Aruba ta hasi e presentashon i a elaborá e sistema di Aruba, di AOV, pues di penshun di behes, i di AZV. I e diskushon ku a bin despues tambe, ku eigenlijk bo tin e konklushon ku Aruba, Kòrsou i Sint Maarten tin e mesun retonan. I si di berdat nos kier sali afó, nos tin ku traha mas huntu. E puntonan ku awor ta padilanti ta ku mirando ku kada bia nos ta hayando menos yu, nos tin un populashon di esnan ku ta birando mas grandi, ku kada bia ta bira mas grandi di esnan ku ta hóben. I un sistema di penshun di behes i un sistema di seguro médiko, AZV, ta konta hopi ku e populashon ta aktivo i trahando, ta esun ku tin ku karga i paga premie, pa asina ora ku bo tin un edat mas avansá, bo por aprovechá di penshun di behes i mas di e seguro médiko. I esaki ta un reto na Aruba. Un solushon ta mas migrashon, pero migrashon di persona mas hóben, òf manera ku e presentashon a kaba, haya mas yu. Ambos ta keda tema ku nos tin ku papia hopi di nan. Nos sa tambe ku Hulanda ta poniendo preshon riba Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa revisá e sistema i mira kon sostenibel nan ta. I di akinan un konklushon ta ku bo no por solushoná. Un kos na Aruba nos tin hopi benefisio dor ku nos ekonomia ta kresiendo, asina bon. Nos espasio finansiero ku nos a traha ku tur e surplus nan tambe, i esei ta pa yuda nos pa yega na solushon den futuro.